Sagudahin nga rod ti surat ni pagayam tayo nga Marites. Dear Manong Nemi, kunada Manong Nemi anaragsak kano ti tao no adda amin ken kuana. Sang kadi? Nga madda nga ta perpekto, nga kompleto, nga adda amin ken kuana, dayta nga tao. Dagiti adda mabalin na Manong Nemi kompleto da. Naragsak da nga ta. Idinto tadagiti adda iti baba kompleto da. Nga madalang pagkurkurangan da. Kasta kadang kung kunada Manong Nemi apur, dagiti nakurapay. Gagangay lang ti balay da, han nga kompleto iti alikamen da, o no emergency pagkasapulan da, mapandaag susursur ng utang, kaya dalang matutupan, wano masusupan, dahitang panagkasapulan da. Idinto talaga ibabak ng Manong Nemi na pintas abalay, kompleto nga likamen, at katulong, nabibintas nga lugan, aduk kwarta na iti bangko, uraan niya panagkasapulan dagat adalat na nakasagana, naragsakda nga ta. Manong Nemi di adan puot ko, adakon iti napintas nga balay. E di adan puot ko Manong Nemi, may paayan amin nakasapulak. Ada yaya, ada driver, ada lulo, ada lula. Ngayon maawan kabsat ko. Ken kang runan ti amin Manong Nemi. Awan ti awagak iti mami. Ada grandpak, ada grandmak, ada yayak, ada driver ko, ada dadik. Ngayon awan ti mami. Kurang. Sang ka di Manong Nemi? Nakakurkurang. Ure ko maawan yayak no adamamik. Ure ko gagangay lang ti pagidaak ti balay ko no adda inak. Yung maapeng awan. Naimo na iti panunot ko Manong Nemi, tinaganus nga panunot ko nga binahibaan na kano ti inak. Nga napatpatag kano diya kamalala na wano lalaki na kadwa na anang lipot iti sagrado iti kalaysada kini daddy. Iti naganus nga panunot ko Manong Nemi agsalsaludsudak. Anya pala kumatikayat ti inak. Idinto ta, baknang nga negosyante ti asawa na, tanay kamang nga rod, itinabaknang nga pamilya. Nabakbak ng kadi, di lalaki nga simurutan na. Ado nga saludsud Manong Nemi. Busy da grandma, kini grandpa, busy ni daddy Manong Nemi ti negosyo. Kasta masansan nga mangmangig ken mamamuan tayo mangmangig tayo nga nubaknang ti may sa pamilya awan ti sa baling asikasuanda no sa nga negosyo dito, negosyo dita. Mabaybayan ti anak. Sang kadi? Taore mat kat adda dagiti yaya katulong kunada. Yung sa kadi nga adda kuma nga ti ama ket iparikna nang ama na ti bagina iti may sa nga anak. Kasta kumamit ti na. Imawan. No makaringa konti agsapa Manong Nemi, tinagos nga makita, iyaya. Sumango at panganan, numaranak man nga mangan, da grandpa kini grandma, okay. Ngim ni daddy awan. At akano itindaran na komperensya sa Cebu, Davao, Hong Kong, Singapore. Gapo ka na ito negosyo. Kan oray da, grandpa kini grandma, natataingan dan, ngam gabo tao mati
sa bali nga patalkan da kada iti negosyo da. Ada talat iti negosyo. Iti agbasak, yayak and driver, iti makikita. Manong nemi, saan ka naragsak? Ket no kasta, nga umapalak manong nemi kadagiti adda inana. Taorin na kurapay da ket kompleto da. Adda ina nga mangkibkibin di anak. Emsyak. Sa tinutahan tinak. Apeng na iturid na apinanawan ket simurot laeng ti may sa nga lalaki. Manong nemi nagsulod-sudak kini daddy. Awan ti sabali nga sumbat na no saan nga mangibaga. Nga dagis ka no tinak. Daddy? Iha, adak. May pantiili mo kanya kita. Akas mo tiili ko kain ka. Ipatbadig na ka ni daddy. Ipatpatig ka unay-unay anak. Unay-unay. Nagtatadig ka po na no apeng kawanti sa baling arabidek, di mga sikaso, iti negosyong impasikaso da papakin di mamakanya. Nga, dito kat, para matlang ti masakbayang. Sobra unay no kan, daddy. Oresan kayong gumubra, at damit dagran pa kinagran ma. Kahit ko kumanga, at kailangan ti asideg ko. Samit nga nga mabalin. Iha. Di ka maumakan niya? Saan na ka maumakan ka, dad? Magkasi ka di maumakan niya. Dumakkel ka pa eh. Maawatam dun ti amin. Agtrabaho ti ama para iti pamilya. Napikumamit ka rin ano? No, ada mamim. Tati ama, iso ti breadwinner, iso tagtrabaho. Kaya dapat, ti ina, iso mangkita, karagitan na. Mapay namin ng awan ni mami. Data ka di manin ti sarjodem. Kahit mo ka di manin nga rumtab, ti sugat, iti barukong ko. Gabot ti aramid, ti dakas nga inam. Diyak kahit nga lagi pa dumabalin. Diyak kahit nga ipalagip mo dumabalin. Awanan iti panunot ko, awanan iti riknak. Kaguradak ka din o. Ipalagip ko. Hangga kagura. Ngayon tadada nga kagurak kati inam. Ti inam, amang nilipot ti kagurak. Kit rumbing ka dimot nga guraik tinak. Rumbing guray! Abi ka masama nga guray na suna? Asamat ka nagbaling nga na siyat ngayon na. Ayatam ka diti may isang ina nang baybay aken ka nga napatpatig nga si murot iti lalaki na. Di mo pa iunay maawatan na, Marites. So nga, mabaling ka din nga sa aning isupat ipagsalita ta. Madadahil lang ito oras ko. Sorry, daddy. Ngayon nga lang amin unay ti basol ni mami. Ubing ka pa eh, kaya di mo unay maawatan. Ngayon nakalawlawag. Kaya mo ka din ulitak man nga baga. Adak lang ruden, kanadaka. May turid na ngaliputan. Iti mismo nga oneg ti kwartumi naduktalak ida iti kamalala na. Saan ka nang iti magpay? Nagmatigan, yaya, sir, makamot kang kan Marites. Niyaya mo iti pagsaludsudan sa aning siya. Daddy, naman tayo bagaman na naman saludsudan mo. No, kagura yan ni mami. Abay nga,
Aging ganita. Kahit awang pa ti kasukat na. Adon ti kasukat na. Jak lebak pakita ken ka. Bayan, ti sangpad kundo dito eh. Iso ti may kadwa nga, mami. Inakon, maladaw ako na yun. Kahit nung timatiyayak manong nemi na napuutak nga adan nga yayak, tibag salud-suda. Kuna naman, awan ti maibagak, marites. Ngayon kaya't ko nga, ag-istorya kami tiyaya, noan niya nga talaga tipudno. Tipudno, tsaka mo. Wala na, awalat ang momon. Kahit tiyaya nak idin. Anda ka dito idin, iti sa anak penepas ngay. Agpeso ka din nga, liniputan ni mami ni daddy. Agpeso ka di. Tapos ang kakading nga mamating nga rot kini dadim. Agsa ako mga rin dadin sa angos to. Tanong saan naka, no kumata, saan nga si murot ni mami, iti sa bali nga lalaki, at ako may suna dito eh. Wala saan nga supit pagsalitaan, tamanites. Adadalang sakit na ulom. Adadalang dumagsan na marukong mo. Noan niya tibaga ni dadim, sutong palem. Nga niya, nalipatan mo niya inam. Nga saan mo nasapsapulan. Api ko masapulam ko, makit sana ka matakayat. Baka ado itan ti anak na. Hanak ka pagan ano, iso nga sa mumat na pagan ano. Manong nemi no da grandpa kini grandma iti kasarita may panggap iti ina. At addan ti pungtot da. Kasalamat lang kung anong naming adda nga kagura da ti inak. Ngayon ti pananggura ni daddy kang kuwan. Samon nga ituloy ka. No dito pa lang ang dakas nga inam iti kayat mo nga pagsasaritaan tayo kada grandma. Kapag tagburek ti darami. Apay ko na. Apay grandpa. Mabigbig ti pamilya tayo. Kakaiso na nga anak mi ni dadim. Kakaiso na nga agtawid. Iti publiko. Mabigbig kami. Kapag negosyante kami, managtulong kami kadagiti tao. Kadagiti kasapulan. Ato pwede mga alukoy kanyak, kinidadim nga sumrek iti politika. Tano da kam tag service sigurado nga napintas ti syudad tayo, ti lugar tayo. Hindi mila kaya sarkan ti politika. Nagserbi kam lang matlaing kadagiti tumili. Ito min nga saan kami nga politiko. Kalpasan na. Nakapilit ti amam, tikas iti inam, nga manglilipot, nang ibabain iti pamilya. Sa kapalag interes nga mga mo, sa dunit ayan na, ang kayat mo mapasublit, idakas ngayon uray kayat mo kas pagkarikam saan nakakayat. Uri ko maladawan na laing. Ladawan. Honey, edad mo malang dati. No, dapat ladawan na dyan nga manglilipot nga manugang mo. Tapos na kasta unang peso. Tapos no kasta no makitam dahil nga babae, takas pagkarigat, masabat mo itakalsada, masapul nga liklikam. No saan mo maliklikan na asid kam tatong patongpaan, pungot-pungot ng idumudum mo. Taon di sarsarbi na ngayon na, mangibabayin. Grandpa, api kas taon ni dugura yung kengkwana. Di mo ka di maawatan iha. Kakaiso na nga anak mi ni dadim pagkatapos at damay sa nga babae nga nang dadail ti pamilya mi. At damay sa nga babae nga na nang lipot iti kakaiso na nga anak mi. Sa sinot saan nga makagura? Marites, iha, dito tiladawan di inam. Inalak manong name. Naka-close up. Aging gay ti barukong na.
nakalawlawag ka makita. Napintas. Kas kanya. Napintasak manunaymi. Napintas ni mami. Dahil nga ron tinangayatan ni dadim. Na napintas. Angem, anya ti klase ti puso na. Iti makakitan ti sa bali. Insukat na ni dadim. Iti pa'y mismo nga kwartuda, tinakapasabakan, di pananglipod na iti amam. Bagman narod ta. Ta sa amin nga pinatay da, saan nga pinatay ni daddy mi da? Na aktunay da. Nakataray da. Dirinto ta ni daddy kat na shock. Iso nga nadaan, digiti duwa, dugundawi nga naglibas. Ganto talaga yung patag nakakumatinam. Apang saan nga agsubli, tapno alain na ka. Uno saan ka agsubli, tapno agpakawan, tapno may kan kumamat, tigundawa kas pag-arigan. Ngayon kinaykayat na ti simurot iti lalaki na. Binaybayan na ka ti inam. Ngayon, anday bagbagada, grandpa, ina na ti ina, ore binaybayan na ka. Sinuroko. Ina nga ina. Wan inom tulat ta. Isun tulat na tinam. Saan mo masukatan? Ina nga. Inan tulat na ginagpay sudeta. Ay, rumben ka din ayatem. Awatem tikas kankwana. Rumben ka din nga bigbigam is tikas kankwana. Mabaling ka din nga ipanakkel mo tikas kankwana. Mabaling mo ka din nga ingato ti ima na nga ipanakkel mo iso ti inam. Ti inam nga manglilipot, dakas nga ina. Dakas nga asawa. Hani. Tapusom. Di ko nagpunto na kasta. Baka numaatake ka. Ha. Marito siya. Mabaling ka di nga pumanaw ka pa lang di sangwanan mi. Sorry, grandpa, grandma. No. Napagpungtot kayo man. Sa mundon ngulitan ti mangdakamat iti dedya nga dakis ngayon. Balik. Alaik nga rin iti ladawan na. Urobeng unay. Lasinan, bigbigam. Matmatam nga nalaing. Tapno di kas tagat iti kanito nga makita malasim mga dagos. Saan mo nga asidgan. No kas pagarigan tawanin ti gundaway mo nga mangliklik. Sangwem, tong patongpaem, idumudumok, pungut-pungutem, papataim pagindin. Kadilaw na yun, tigureyo kinukuhan. Dapat lang. At pintas ti madaydayaw ti pamilyami pagkatapos at damay sang babay nga naikama nga ng lipot, ng rugit, ng perdi. Iti kinataon. Mani po di din manong naming. Saan ko nga tinakdakamat ka di daddy, grandpa, ganyan grandma, manong naming. Ngayon nakadulin. Nadaduma manong naming. Nagkukagag iti bag ko. Madalapos ko. Adadag iti kundahoy manong naming Diyak mapupuutan. Matmatak piladawan na. Kasi lang magusto kakit-kitain manong nimi, kinapusaksak na. Dagiti nabiyaga mata na kas iti matak. Dagiti bibig na. Ngayon nusumken, iti pasamak nga remonit panunod ko, nga dakas nga babae, dakas nga ina, dakas nga asawa. Nandirik lang luglugan nga pigis-pigisin. Pirgisin, itinangpis. Yung saan? Idulin ko. Tanong makitak tuman dito yung babae. Palasik to. Nga man yung tiladawan tapno mapnekak ng iso. Iso ti ina. Nga ang baybay akan yak. Nga napatpatig ti kamalala ng iti siya.
Manong nemi, hindi pa nagbasa ko niti college, kaskas di pala nga adda, manggurgwardya kanya. Sumursurot la tamot ti yaya. Tati yaya, kendi driver ko manong nemi, agasawa da. So, okay da lang. Okay, manong nemi. Kada kita nga panawan, pastor ay masukan-sukat iti iyawid ni daddy nga babae dito'y balay. Napipintas. Gabo nga ta, tadakwarta na. Kita, no ada kursunada na nga babae. Mabalin na naltan nga, guyuden, nga iyawid, tagikwain. Kasi ti may sa nga nabi manon nemi dimteng ni daddy. Nadakadwa na ng lapsat nga babae. Halos mano lang ang tawen ti bait mi. Inaw lang siguro ti 2, 3, 4, 5 nga tawen nga misyo. Halig-arig na agkatayb kami. Dad? Ay! Hey! Natuto ko na kang sweetheart nga kakaiso ng anak ko nga napintas. Balasangan, dandarin nagturpos. Kadin doon na makapagturpos. Isundon ti kaduak. Nga mga sikaso iti negosyo mi. Agi na nang tumatenda dati kinima, da papa kinima ma. Duwa kam to nga agama. Iti mga sikaso iti negosyo. Napintas, ti anak mo. Kas kapindas, so. Hamoy kumpera iti inana. Nakitkitam ka din ti manglilipot nga asawa. Sino kumatimalaan ti anak nung saan nga ti ina? Isot na nga yatak ti ina na tanalapsat. Rinukir mo ti puso na. Iha? Dad? Api nga, sabali-sabali nga bawait sang petyo, aw mit asawain nyo. Oh, makitam, Diego. Gusto Diego nak, baka no, adon nga babait na sakpet mo dito balayo at akal. Saan mo magpasyentan ako? Sitsutilin na ka lang. Sikapelain. Indaki din. Iha, saan ka lang mga istorbo, ah? Gabot nga magay-ayam, kinititam. Tita, no ba sitla nga tawon ti inaunak yung suna? Manang mo ko naman. Kung anong lahat tawit na. Manong nemi, saan ko kaya ti kasto yung nabiyan? Ang peso nga kakaiso na ak ng putot ni daddy. Nga awanin ti sa balik. Kaagaw ko tayo niya na pamatig na ngam din naman ipapa ay ti attention na. Mamano pa yung makasalitak dalulo. Uno grandpa kini grandma. Puro yaya, driver. No adak ti eskwela, dagiti ka eskwela. Nga batak ba't lang ang dababalin na. Nadasap sa bulik manong nemi. Nga pakabang aran kumamit tirik na. May ini nga sana ka naragsak. Alam? Apik din nga jak naragsak at bakna nga. Amin na kayat ko, da kursunadak, lahas, arawat, magatang ko. Sa din naman na kayat ko papanan, no talagang masango da daddy, kasama ng grandpa kin grandma, no sa Boracay, Tagaytay, no inak di Singapore, di Hong Kong, agpasya. Aw doon tinasusur ko nga pagilyan, manong nemi. Aging nga nakapagturpos akon, kad siyempre kas plano, da grandpa kin grandma, stamat yung kini daddy, kaputa, nalaingak mo't manong nemi, may panggap iti business, taritatin na indraduar ko. Makalawas lang manong nemi nga naangit orientation da papa, buno da daddy, da grandpa, ni grandma iti nang isurusur kanyak kada iti sangat ti negosyo da nangyam amu kanyak manong nemi nga ti pa nagretiro da siya kung ti makamo iti pa nakatry da iti negosyo kinapudno na dahil tapay ti may sa kurang manong awan na kiti umasadig nga lalaki nga
Mga ibag ako mga agad-mahir kanya. Awan iti yan. Agbaling nga boyfriend ko manon name kabayatan di pa nag-college ko. Tadamat na kiti babaro, magiti ka eskola, nagugwapo, namtsaka mo. No, apay nga awan nagkursunada kanya, kinapindasak man. Bueno, di na nga takayat, di makirelasyon kanya. Di na kayat nga ta, may kamang da kada kami. Apay nga ta, di na kayat may kamang kada kami. Awan matpag hindi manong name it nakariknak, di ko nada nga ayat. Awan. Siguro, nakasara pa lang ti pusok. Takas la adatun tuntunan ti pusok manong naming tapno malukatan ket agpastrikak ta si sinuman nga agkadmayar kanya. Uno, inserak nga ta ti pusok tapno sa anak pala makarik na ti ayat iti sinuman nga lalaki. Adan doa nga tawen manunemi nga kaduak ni daddy nga mga asikaso kadag iti negosyo. Iti napasamak manunemi. Ti grabe ha pagteng iti pamilyami. Wen. Aday matandaran the grandpa kini grandma nga party. Ket kaputa ada pa kinaigan na iti negosyo. Inaibandak. Kaduami ti driver da manon nemi. Ni grandpa, ni grandma, nagtugaw iti likod, siyak ti mama iti driver. Imatender kami ti party. No matender kami ti kasta klase ti party manon nemi kasla da kami a pamilya ti center of attraction. Tay di pa ilang manon nemi nga mok nga bigbigbingan din ni grandpa, ni grandma, kastamatan ka ni daddy. Nga maawan nga nira ni daddy kada di nga party. Ganad ko manong name no kasta matanda at pag-aadwa nga tao. Pambarak, amat-matmatan kasla da sapsapulo. Nga dari kong dawan dyan mapuputan manong name ilibas kong irwar, tiladawan, ti inak, nga da iti bag ko, sa kukitaan. Sa kukitaan da kiti babae, kapadak, kasla ko sapsapulin ti inak karagi di pag-aadwa. Ngano anya taramidag nga tanong makitak. Tarobert, pagsawsawaak, tungpaek, pungutek, uno, ipaknik, tapno ipeksak ti sakit tinakam ko kengkuan. Nga maumat ti makitak manong nemi karagi di padak ka babae, nang runa karagi tinamnamayak nga kataib ni daddy. Iti pa nagawid mi manong nemi kada idi nga itatendar mi ti party o anong nemi. Nagbalbalo nga namin pinsan ti amin. Idi taada ng dungpar nga truck iti kotsemi manong nemi. Idi ta napasamak manong nemi tinakaames nga disgrasya. Tinaudi nga napuutak manong nemi ket iti panagmulagat ko nga nakapigpig sa silaw manong nemi ti dakkel nga truck ket awalin ti pangiliklikan ti driver ti kotse face to face manong nemi nagikisak dahil tinaudi nga napuutak nga ni baga. Jakon napuutan pahay no anya dagiti si marunungan na pasamak manong nemi. Ngem sigon, iti istorya. Iti panang istoryada, kalpasan nga naamuak da ito eh. Dead on the spot, the grandpa ken ni grandma.
Ang gagamit kami kan patay, iti driver, dahil at insturyada kanya, kalpasan ti amin. Ang kakalpasan lang ti may nga oras, na tayo ti driver. Kanay din nga oras manong nemi, Jack amo mapaspasamak, ngayon inisturyada kanya. Kasta una iti panagdanag ni daddy manong nemi. Naglaok ti danag kan ladingit na. Gabuta iti apag darikmat kat awanen ti inakan ti amana. Iti pagdarikmat manon nemi addaak iti ngarap di patay. Ngay karigatan dagiti doktor ti mga law iti biyag ko. Tapno sanak kano nga mairaman nga matay. Kastoy kano ti kunaman ng nemi ni daddy kadagiti doktor. Doktor, urig no magastos ko aming nga ginamak ng may basta ispalin niyo ti anak ko. Awanin na daddy, napapak ka ni mama pagkatapos mapukaw ko ba ti kakaiso ng anak ko. Ato ti kurtami. Iso nga ramidan niyo ti amin tapno agbiaglain ti anak ko. Doktor, ato kurtami, tad mi amin ka na kayo basta ispalan niyo ni Magnetes. Kasta ka no idi manong name ti reaksyon kan mapaspasamak kini daddy. Naore ko no mapukaw, may busti kinabaknang mi. Basta lagi di maispalak at dakit yung harap kan patay. Ado kano tinagsayasay nga darak manong naimikit kasapulan, ti dara nga may elison kaniak tapno, barbaring kanon masilpuan pa iti biyag ko. Ano nga dara, doktor? Ano nga type? Type A ak. Sir, type AB. Type AB. Doktor, ore manong nga dara, ore kasanok kangina na. Iyalison nyo, nagiti nakastak na dara dito yung ospital. Awan din available nga type AB, sir. Kanagiti blood bank. Mga alayo, silpan nyo tibigyan nila, oray kasanok kanginan nga dara. Ngayon kadagiti kaasitgan nga blood bank, kano manong naming at awan ti available nga top AB. Kat magmag na ti oras manong naming. Nagpanawagan ni daddy kano manon nemi iti radyo kan telebisyon na sisinot daan iti top AB ket nga mangi donar iti dara kanyak oray kasanod kangina na itid na oray milyones agbiagak lang. Awan na talaga ti may remedyo da manong nemi kano nga type AB oray kano type O tamabaling nga temporary nga mailigso ti type O habang nga guruuray iti ususto nga tipo ti darang awan. Kas lagbagtit kanon ni daddy manong nemi kabutang magmag na ti oras. Sir, no saan tayo nga makaala ken mayolusyon ti anak yo ti dara iti na ito ding nga oras haanan nga mas pala siya ko mamabalin na tayo second doktor ore type A ngayon saan nga mabalin saan asin nga rod asin no. Naging ka kano manong nemi nga nabang aran ni daddy. Hindi baga ti doktor. Sir, awanin ti magdanagan nyo. At dan nagboluntaryo nga donor. Type AB. Umanay ka di? Kadaan mi. Sigurado kayo, doktor. Agkararagtakin na po, Diyos. Isbalin niyo ti anak ko, doktor. Ore manon ti magastos. Awanin tinabati pa ikan niya. Awanin dan papakin ni mama. Sa ako pa lamang po ti anak ko. Nagkamang dagan ni Apo Diyos, sir. Nagkarkararag kano idi manong nemi ni daddy. Kaiso kano palaeng iti panangaramid na tinagparintumeng iti uneg ti panakachapel ti ospital.
naimpas ni kan, iti na panagkararag ka no. Maispalak lang. Manong Nemi, naispalak. Iti pa nakailison ti Dara nga nainayon kanya. Iti makapuot akon Manong Nemi. Daddy, Marites, anak, iya. Anak, tinawasamak, Dad. Apehadak dito eh. Di mo ka di malakip. Malakip ko. Dinungtar na kami titakkalatrak. Kumusta ba't nagkaran pa kinikaran mo? Agin nilakapay lagi. Pagkabadagas kang katagpwersa. Nasalunsod ko tisong batam, Dad. Awanin. Nagkaran ba kinikaran pa? Ilabuno na kanjak pa na tanaway na. Tas ang kapulos pinanawan nito ospital. Aging ka nga stable ti kasasad mo. Ngamita ta nakapuot ka. Ano ito niyaya? Isun ti katuan. Tayo nakasikasuan. Di ba na kay mansayag? Tapapakin ni Mama. Awanan dagaran pa kinikaran mo. Saan ka nakalasan, Dad? Sagag-sagit niya. Inadyo siguro tinito ding nga panag ipulang dan ti binulod na nabiyan. Kadi pagyamanan tayo anda ka. Naispal ka iya. Tilayang kaado ti nagsaya sa nga daram. Iti problema. Okay kan. It yung asawan dan. Nailisunan na iti Dara. Nagapoy ti hospital, ti Dara. Awan ti available nga Dara at type AB. Ure ka iti blood bank. Nararangawan. Aging ka nga. Adan voluntaryo nga nang idonar kang ka iti Dara. Sumanis palkanak. Inaramat ni Apo Diyos na nga tao. Tapno may spalka. Asindan. Ha? Asin na tinang idonar kanyak ti Dara? Asindan. Manong Nemi awamat iditi maibaga ni Daddy no asino. Daddy nakanungat sinalsod data iti doktor. Salsudam iti doktor nga nangasikasukan ka. Tsaka mo. Ngayon saan nga dito at naskan anak. Tinaskan ka ta. Sipipyak ka. Agpaungan ka lang. Dad. Kahit kung tiro mo ang mabalin. Saan yung itabtaban di man kayo nagaran fangan sanak pa'y nakaruwal ti hospital. Iyo-rayo kanyag, Dad. Iyo-rayo kanyag. Sige, anak. Sige. Alas tom nga ron tagpahimbag ang papigsaway. Manong Nemi, hindi mamalingon ako ng rumwar ito ospital. E agawid akong dito balay. Dua ti mga atibay kaniyak, Manong Nemi, tagas laglos duyak. Hindi makita ko tinagabay nga lungon. Nagkaran pa, ginikran mo.
Grandma. Apoy pinanahon sa matan. Di ba magmagayo di kanya? Kahit yung makita ang aywanan tagbalin nga po kuyo tituod. Iso nga dagdag-dagdag pwede ka maandaan ti boyfriend. Kaya mabaling kitag-asawa ako na tumandang kahit nga po ko tituod. Pinanaon nakmatan. Grandma. Kaslawan sa sabi nga siyak tina-espal tawang kayo matan. Nakanado na kitipukaw ko. Awan sa serbi ti kado nga kwarta. At dadadik, awan mamik, awan pa yung tigaran pagigran mga kamay. Ano sa serbi ti ato ang inamak nang nakurang matimembro di pamilya, apay. Nagpanes manong nemi iti dati nga naragsak narangrang nga balay. Kasla nagpanes panik padigiti kortina digiti na pimpintas nga dekorasyon manong nemi iti dayta nga balay. Kastamat ten nga nairanapay nga di maitabo ng timangkay digiti dagaran pa kinang grandma. Nang langip ti tangatang manong nemi kit naibuyat tinapig sa nga tulo. Anya nga tat kay papanan na. Amok manong nemi kan nasaksyak na panagnakak nga ti pamilyami da grandpa kini grandma. Kan mabigbig da amang mangted ka nagdakil nga donasyon no kasta nga dumteng ti kalamidad. Kan dumapay nga kasapulan iti tulong manong nemi. Tiga di foundation. Gabuta. Iso ti pangip ipananda. Tiga di dumapay nga sumsumrek. Agaran siya karili negosyo na. Tiga ado manong nemi dikiti nakipag pamunpun. Iti pa nakitulin ti bangkay na. Ngayon mawandan. Awandan kat awandan. Mamang ko idi manong nemi ti bilin kanyak da lulo, da grandpa, kan grandma. Masyak, ti mangituloy, da kami manong nemi, kini daddy, ti mangituloy, kada kiti narugyandan, nga raramidan. So ngayon karikmat manong nemi. Noon niya kiti dati, di nga raramidan da grandpa, kini grandma, iso tinas ka nga ramidak. Kaya dan, baka bulan, 1 o 2 bulan na nemi, kada di na pasamak. Simre ka ko nun, iti negosyo, iti opisina. Pinaser ko manen, dagiti negosyo mi manon nemi. Agas tamat tinaramid ni daddy. Kahit ko tagbalin nga busy manon nemi, tapos nagastagat, may liluig ko nga listo, dahil di nga trahedya nga napasamak. Kahit ko ti makipulapul kada kiti adu nga tao, kaspaset iti panagserbik, manong nemi, ken panagtry ti negosyo tapno kasta ket agbali na ka busy, kaya abjak mo malagip iti trahedya nga napasama. Ken jak balagip, ti may panggip ti garugurak nga inako nakuma. Ngem, oresan ko kayat nga lagi pen manong nemi napasama ken ti panagsabat ti dalan mi nga gina. Rumrumaran ti kotsek iti gate manunemi tadanasken nga papanak. Iti kasla nasulek dakit duhal bukal ti matak. Iti makita nadamagmag na. Papanan na. Magnagmag na ngumasasideg iti gate. Nasarding mo ti kotsek. Inatrasak. Gabot na mabigbig ko. Nagsardeng ti kotsek manong nemi ti batog na kat nagsardeng met. Umis-isem. Kasla sa anak pala sigurado. Inalak manong nemi ti ladawan nga datibag ko.
natatainganan siyempre. Diyalangan na. Ngim ti sukog ti rupa na. Tibuok na. Dagiti mata na. Medyo imimpis lang ti pingping na. Iso. Dimsagak. Nagburek ti darak Manong Nemi. Sino ka? Kananyat ka sa pulang. Saan ka nga basta umiso magkasta? Sungbatan ti sa lusod ko. Sino ka? Kananyat ka sa pulang. Anak, maragsakan ta. Nabayag ka nga rin mo rito ospital. Nga nakalasat ka matlaing. Inawagan na ti anak. Si kakadin ni Sandra. Si kakadin ti inak. Nang baybay a kanyak. Siyak anak. Apagibaga na Manong Nemi ginamatakon ti ulo na kit pinungot-mungot ko. Naturod ka pala nagpakita dito eh. Umay ka umarari bayan. Dagas ka nga ina. Dagas ka nga ina. Papatayin ka. Manong Nemi. Uri kas taon iti pa nag-ikis. Iti pa nang pungot-pungot ko kayong kuha ng inwas-wasawas. Sa ako pala tinong patong pa Manong Nemi. Sa ako pala dinanog. Sa ako indoron. Napaatras ako pala kinugtara. Dinatulid Manong Nemi. Lusak-lusak ko. Itilikodan nga ikis ng pagpakaasi. Magkasala nagbali nakatulang Manong Nemi. Di pa nagpagpakaasi. Nagpagpakaasi. Hindi ito na nila kinasyan. Liniputam ti amak sa anak binaybayan. Kinay kayat mo si Murti dinalakan ng tinagtarakan ng tagibi kumakanya. Inan-anawadak Manong Nemi nagiti gwardya. Iti gate. Ustunan ma'am, ustunan. Baka sikat maapektaran, baka maatake ka. Ulud-uludan yung edayo dahil tagapakit. Sige! Ulud-uludan yung edayo! Aming ulidan ma'am, bagkatin milatan, saan ba't na makatakda? Bahala kayo kinkwanan. Nanas ka na paltukan yun, tapapatayin yun. Marami din yun. Nakabaybayag na saan nga nagtal na tiriknak Manong Nemi. Pinadar ko ti kotsek sakpel imadayo. Hindi makadayo ako Manong Nemi yung parking ko. Kaya't ko lumag-an tiriknak. Habang nga nagpakita, ano kumatirang tanang? Muna nga din ng pasamak yung kuwana. Angat nga nasugatan. Kat nakasapato sa nakataklungak. Rumagadit naramid ko. Kaslamad lag babawiak Manong Nemi may babae kadipay. Ngam sa agad nga naskan ti kasjay. Ito muna agon daway tapno may pariknak. Nung kasano ti sakit ken gurak ken kuwana ti kasjay naramid na. Mapay kasjay ti langana. Sana ba't nalangan ti baknang? No si Murot iti bakbaknang ni Daddy. Saan nga ta nga? Baknang kumaysuna. Apay magbagna apaon kutsena. Iso ka di ti inak. Manong Nemi karikarigatak ng niliwag tinapasama. Matandara kiti meeting, Manong Nemi, panang meeting ko, kada kiti empleyado.
Yung karigatak manong naming concentrate trabaho. Kamalman na manong naming maligip ko. Maliplipatak maten. Napanak ito ospital, nga naka-ospitala, kaya manong naming sinapol ko ni Dr. Gomez. Adama di son. Hi, Doktor. Good afternoon. Ay, kastamot ka na kayo, ma'am. Abeng, kasta pa nang kita yung kanyak, Doktor. Malagip mi lang ako, iti agngangamit ka kin patay. Thank you, Doktor. Di pa nangasikaso yung kanyak. Inaramid yun ti amin. Inaramid mi ti amin kas pagrebengan mi. Ore no sang kaulit-ulit idinidadim nga agbayad tinangin at apno lang maispal ka. Doktor, kahit ko lang ang mamon, no, siya sino tinangidonar itidara na kanya. Dakay tinangasis kan kuwana sa kali. Dakay tinangalat itidara sa iyo inyalis yung kanya. What? Mabaling ka din mamon, siya sino? Sorry, ma'am. Ngayon, impakpakaasi na sakbay di nga alain mitidara na. Nga, nagbalik na nga anon, unanimous. Anin mo, tama ba yun? Di na kayat nga imbaga tinagan na. Di na kayat nga imbaga tinagan na naman pagkasapulan ko mang imbaga milatan nga Juana de la Cruz. Record, tapos na record. Ngayon saan isot po nung anagan na? Juana de la Cruz. Saan isot po nung anagan na? Kasano rin makabagyaman ak? Ended ng address. Ha? Di na imbaga tinagan na nga mada-ended ng address. Babaling ka din itadyo kanyak datang address, Doktor. Sige. Natarabang nalauna nga ang kagaman kang kuwana kan mamamom. Binasak man ang name itin sorry doktor ng address. At the street, house number, barangay. Ngayon talaga nga awan tinagan na, doktor. E di ikatadnagan na, Juana de la Cruz. Complete datang address, house number, street. Sige, doktor, thank you. Sige, miss. Thank you, ma'am. Sayang kumano na tayo ka, ma'am. Nakapimpindas ka. Napindasan kang peso. Kurang nga, ma'am. Abe ko mga kurang kayo, ma'am. Kompleto ng tii, ma'am. Ramay mo. Awanin dagaran pa kinagranmak. Ada ni daddy, awan mamik. Idadan puot ko, awanin tina. Awan kabsat ko. Awan pa boyfriend mo? Jack panadan ti boyfriend. Gawin ta siguro. At mabainda nga mga harim kang ka, ma'am. Tabi ko, ma. Sige, doktor. Thank you, ha. Ita ka din ti mapanyo pa ng kita na itang address. One time ko ni. Baka yun bigat. Wala sa kabigat. Basta adan to time ko. Manong name naialang-alang ko iti papang ko panang kita no sino iti nang idonar kanyak iti dara. Aging ka manong name makalawas ang tinapalabas. Awan ng brak. Kaslakayat ko ti.
mapanit sa baling nga lugar. Iti beach, puno sa dinuman. Manong na yung kinaykayat ko, may sa ngawan driver ko. Kaslawan turong idi malagip ko manong na di pa pang ko parang kita kan panagyamanin no sa sino tinangidonar kanya. Panpanor-nor ko ti street manong na idi asadaga ko ti house number nag-slow down na. Imparking ko na lang yung tikotsag manong name. Kita ko ti house number. Gagangay lang basit abalay man. When? Iti nakadisago ko niti lugan ko, indukat ko, ti sama nakatrangka nga gate, basit nga alad. Yung barak lang, baka no, ada aso. Awam mo. E di makatapawa ko manong name. Ito yung tinaladan, tinurong ko, tinakarikap nga ridaw. Nga naisot na nakaipaskilan ti house number. Nagtugtugak. Namintalo. Madamdama pa yung manong name, adan umay mangilukat ti ridaw. E di mailukatan ti ridaw kat nakiktutak. Nakiktot matisuna. Imay kata. Tapno. Umay nakadimanin kabilin. Anak. Apay nga dakatoy. Dahito ti nanumo nga balay ko. Sika ka diti nangidunar iti dara kaniya. Idin ang ko iti radyo. Tinapasama kay ka. Kanti pa nagkasapulam iti dara, anak. Nga amok iti nga katipot ta. Nagdardarasa ka na pa iti ospital. Tapno idanar ko ti dara. Tapno laing maispal ka, anak. Napilaing masulnitak ti anyaman nga nagkurkurangak ka, anak ko. Manong naimig kasla awan ti sungaw nga malikas ka na kiti bibig ko. Tsaka mo ti baga. Nalabutak langin manong naimig nga narakop ko ni Mami. Mami, I'm very, very sorry. At na palang lamati rupayo, agapuanan tiranggas ko nga nakyo. I'm pakawanan na ko, ma. Mami. Pakawanan na ko, ma. Awan ti basol mo, anak. Awan ti basol mo. Pa-check nga nasa bidongan laing ti panunot mo. Babayin ka na grandpa, ganikaran, ma'am. Kas namin kinidadim. Amo ti Diyos no kasano ti kinasinaw ti panagayat ko kinidadim. Diyak pulos maaramin ti mampabasol na kanya. Nadalusak nga babae nga wan ti sabali nga nakasagid kanyak no sala nga ni Diego nga dadim. Plinano da nga pinagparang da. Binayadan na tilalaki ng sarak kanya kinsilad ko. Kenrantada nga pagisumot nga sumangpet ni dadim. Tapno maakto na ti panagkilablaban ko iti lalaki nga mayat amang rames kanya.
kas plano da grandpam kini grandmam. Tadidak kami kayat nagbaling nga asawa ni dadim na may sakla nga nakurapay. Katulong dak idi na dadim kini grandpa kini grandmam. Imuri no kas jay ora nakurapay ni dadim inayat ko kasmat ti panagayat ni dadim kaniyak. Ngayon sinabidungan dalang ti panunot ni dadim. May sakla ka katulong anak. Giminayat ko ni Cheko. Nagasmat ti Manchik na panagayat na kaniyak. Yung sanda kakayat na grandpa kini grandma. Misim pamuspusan na ti amin. Tapnog sinalaing tinalan mi. Tapno mabaybayan ka. Yung sinipsibutan ka, oras sa dinutayan mo ini. Adaklat na itiyan sa nagamangkit-kita kayong kanak. Saan ka lang masitgad, tadyak kayat nga mapapatay na. Kadagiti amin nga nagtahod, kadagiti bibig ni Mami Manong Nemi kat Patsik. Nalawlawagan nga dagos, tinakulapan ka na sa bidungan nga panunot ko. Taubingak pa'y laing nga dinaimulan iti panunot ko nga dagas kano ti inak. Kaya't dala nga guraek. Mami, naamokla ko ma. Naamokla ko ma, Mami. Kinapuno na. Idaadan po ko sa sapsapulan ka. Kailiw ko di mamateng di may sagay na, Mami. Yung nasabidungan ka na kulaapan lang ti panunot ko. Sumpakawanan dat, Mami. Di ka pulos nagbasol kanya kanak. Kaya di ka pulos kinura. Kanyak met pulos ginura ti amam. No sakit indaw dahot ko akang kanayom nga sapay ko ma. Dumteng to nga lumtaw ti kinapudno. Dumteng to ko ma. Nga masulnitak na kita nagkurkurang akang kanak. Sobra-sobra o na yan. Ti managidunaryo ti darayo kanyak. Napdo na ispalak, Mami. Isak na nagbaling managbaybayan anak. Kabastalatan na mati. Kada gini pamadpadagis na kayo. Manong Nemi, nawaknita ng tinanglangib abatog ko nga langit. Liniyamid ko ni Mami Manong Nemi dito'y balay, tadi na ko makayat idingan pinilit ko. Inalan ng digsog manong kasapulan na personal nga arwaten na. Kaya sumangpet ni Daddy Manong Nemi kat makita na tinak. Doklosan na edit inak Manong Nemi ngim sarapak ti bagik. Dan siyak ti dangran nyo no kahit yung mga dangran ni Mami. May nga direta nga mabahit ito. Dan saan ka di pala nga nalawlawagan ti panunot yung kinuluapan, sinabidungan, dagidig grandma ken grandpa. Mature na kun dad. Amo kong tikinapod no. Kadamok amumet data ngam sambol ang awatin. Sana kayat da grandma ken ni grandpa ni Mami idi nga may kamang kada kayo sa kadi. Kat inaramid na ti amin na pamuspusan tapno madadail isunakin ka. Plinado na ni dinaduktalam nga damang ramramas kang kuwana. Dad, ni Mami, tinangin doon na ti Dara. Idag kasapulan na ti Dara. May ka rin ni Mami today ito nga balay. Dad,
Kahit nukas pagarigan ta sa inyo nga maawat. Kahit papanawan nyo. Sumurta keng kuha na daddy. Kanya? Kahit mo na nga babae nga iti siya. Diyak ka sa pulan ti kinamaknang. Diyak ka sa pulan ti napindas nga balay. Awan ti kang runan nga sa pulak no saan nga ti inak. Ti inak nga inurungin nyo. Ti inak nga pinagsagawa yo. Kasla pinagsagawa dakmatin nga anak. Ti inaramid yo. Gaputin laksid yo kanyak ti anak. Ngunin laksid yo kanyak ti inak akasapulak kuma. Siyak pa iti may sa akang runa nga nagdusa iti naramid yo. Iso nga napapanawan yo ni mami. Sumurtak kang kwana. Kaya kahit ko tagindag iti basit lang nga balay basta ada inak. Anak. Salud-sudak man ka na kayo. Dad. Inayat yung kadi ni mami. Inayat ko. Itilikodan nga may salay nga katulong. Ngem, liniputan na kayo. Saan na kayo liniputan, Daddy? Aramid, dagiti naganda ka na kayo. Tadi na kaya't nga damay kamang kakatulong lahing iti pamilya yun. Dad, pasat naktinak. Awanak na awan ni Dad, Mami. No awan kayo nga to ha. Ipatpatag na kamit, unay ni Mami, nasyak ti bunga na itangay na yan. Siya ako na mismo tagpagpakahas ka na kayo, Dad. At dantisap sa pulik. Saan nyo kuman nga ipaidam kanyak no talagang ipatpatig ta. Ito sa bali pa nga sa ludsod, Dad. Abang aging gana ito, aging gana itakat sang kay pa nga nangahalat ti kasukat na. No di kat temporaryo laeng ang mga alala kay ito sa bali nga babae. Iso pa lang tipat patikyo sang kadi. Di Mami, awan pulos ti sa bali nga lalaki ti biyag na. Agmay sa iti balay na. Gamuta si kapay lang ti patpating na. Di pa nagbalbali ti panagahit na king ka. Di yo ka di mabaling nga may sugli. Ti dati nga yan ayat yo. Tapos naman pinsalak matin nga agragsak nga anak yo. Ulit Dad. Awan ser-serbiti ado a kwarta. Awan ser-serbiti atakkel nga balay. Kan kompleto nga likamen. Awan ser-serbiti biyag ko no awan ti inak. No awan kayo nga agpadpada. Kang runaan na kinimani. Manong nemi imadang ni Daddy ket winayaak. When winayaak ni Mami tapno umasadag ken sumabat met ken ni Daddy. Duwan ti addang ni Daddy. May samat ti addang ni Mami nga sumabat aging ganay matanga kun pa naginarakop dagiti naganak kaniyak manong panaginarakop ken panaglanang dagiti bibigda. Simngawen ti isem ka dagiti bibig ko manong nemi. Agragrag unti pusok iti nalaos nga ragsak. Da ito iti sapsapulik. Agsublit ayan ayat dagiti naganak kaniyak tapno naragsak kak nga anak.
Manong nemi imbilang kun nga siya kun ti kararagsakan nga anak. Gabot addan ni mami. Nagsinubyan nga kay na iyatin dagiti naganak kanya. Nga oray no awanin da grandpa kini grandma. Di ka rin siguro nga talagan nga inanada. Katnupay, isuda ti puon ken gapu ti amin manong nemi gabot ti sanda panakaawat kini mami. Awan ti nasakit nga nakim kong imbatik kadakwada. Ipatpatig ko latay da. Kasta ti bagbagak no stangin nakbisitaan ti tanem da manong nemi. Gabata nagkinaawatan ng dagiti naganak kaniyak manong nemi pinadas kon nga linukatan ti pusok para ti lalaki nga rumbeng met manong nemi nga kataktakunay na ko ditong palbiyan. Amo da siguro manong nemi nga naloktan ti pusok. Ano hindi kita susublat manong nemi umay mang pasyar kaniyan. Siyempre, dagiti adamat mabalin na. Ngayon kaslawan ti kursonada kadakwada manon nemi. Naginggang iti may isang aldaw manon nemi. Kasapulak ti driver ko gabuta. Adayot papanak. Masapul nga kasinublat ko. Ngayon awan ni na tatakan ro manon nemi. Pati niyayak manong nemi kat awan. Apik atak. Tinawagak ni Yaya. Hello ma'am. Yaya. Ang agapot ha. Balasa nga ako nuno. Nataingan ako nagatsanga na kasapulan. Nairawa makmat ka na gamit ko no kasta nga adapapanak. Sikat mangisagana. Ala, iparum ngorod nga sa anong nga umay tapno maisaganak. Sa bagay, adamot ni mami. Isun magasagana na kwan. Pasensya kan, ma'am. Ada nga min anak mit hospital. Isu nga umpet ti driver mo. Gabot, madandanagan kami nga. Sino nga anak yun? Ni Canro Jr. Di ba dyan na anak yun? Yaya kit kasadar ko? No. Na-disgrasya. Di ba? May isang nga engineer suna? Nga ro, ito pag-imamanan ito, ore driver lang, iti amana, kan katulong lang, na pag-redorm iti engineering suna, kat sumarsaron, duwapay nga anak ni. Anak ti, masapol yung arod. Imbaga akong kinisir, kasi na, di na maaksyonan. Ni daddy, tiyan niya. Kapit di baga kanya, isumag na talaga tinakairuaman may ni daddy. Iba kaya kanyak na sa ang makasyonan ni daddy, at taakman. Kwartat ka ang sapol yun. Mano, tanang yung drug, tao may sumarang kat hospital. I-cancel ko ba lang 2.0 nga mapan na aban iti may isang lugar nga pakasag na iti negosyo. Manong name iti nulungak ida. Ore ka sano kadakkel na. Naoperar manong name iti ulo ni Junior. Tsaka mo no apay nga. No kakasto nga bambanag ka talaga nga concern ak unay. Ore no saan ko kumanga hangan asideg kanya. Imagine. Inauna nga anak ti driver ko. Ayaya. Tsaka din masiknan. Successful ti operasyon manon name kat idi adan makalawas sipod da nalpasan ti operasyon. Voluntaryo ka naman ng sarungkar kang kuana. Niyaya manong name adan mang badbantay. Kumusta ni June? Okay yan ma'am. Ba't maturog? Baka madamdama. Makariing ton. Ma'am, thank you. No saan nga gapukin ka? Saan nga gapukin ni Apo Diyos? Tani Apo Diyos na nagkamangan tayo. Makawatak na kasto nga sitwasyon.
Napadasak mo ti Castor. Ay mo na ma'am. Pati da kami, hindi ka talaga ha. Mariribukan kami, daw-dawat mi nga mispal ka. No, mapayawan idinda sir kini ma'am. Di kiti grand ma'am. May sakap iding agsapsapul ka. Di kiti, bayat ko mamangin doon na rin. Daram, nagrikit kami sa pulit, top A and B. Daram. Wait. Maglaki din da. Dinakpulos binaybayan ti inak. Numampay ti pamatik idikit binaybayan na. Si kayaya amom ti istorya di mo yung pagkakanya katataragang istorya ala. Namin adu nagsaludsud kan. Ma'am, yung pangtadak namin da grand pakinig ma'am idi. Ngayon amo nga talaga ti istorya. Amok ha. Kapag kinasabay ko ni mamim nga katulong. Sabi di mo yung baga kami nakasiyay. Nasaan da kahit ni mami so ang naramid dati mamuspusan. Tapos kasako man sa bidungan ti panunod ko. Ni mama, tsak ba't kahit ti may katrabaho. Lipate mo ti na palabas. Mahiyaya. Ito tagarin ang manon name ni June. Ay ma'am, makariingin. Ay nakasarita si doktor. Baga na nga no makariingin kita. Makariingin dahil kita ay mag-isuna. Sige, siyak tibang bantay kang kwan. Hindi ang mulagat. Ma'am? Apay nga ma'am ko ng kanya. Apay ko mga saan nga ma'am tiyawag ko ka. Thank you, ti. Panang tulong mo kanya. Di abo Diyos, ti rombre nga magpatulungan. Pagyamanan tayo ka ng kuma. Taisot kanurangan ng tulong ka. No awan. Na talaga kahit na kuman nga alanti, biyag mo, talaga, nasaan ka kumapay nga? Saan ka kuman nga biyag? So, sampay lang yung palubos. Kaya po Diyos, tada pala misyon mo dito taga. Kumusta ti pa nagtrabaho? Kagap-kapok nga rin it project site. Nakainom ka siguro. Saan ako mininom, ma'am? Marites. Saan ako mininom, Marites? Next sigarilyo. Singpad ka na basta. Kaano tinaudi nga panagsarong karangin ka ti girlfriend mo? Oh, pagkatawa ka. Ako pa girlfriend ko. Anong gwapo ka? Ako mag-girlfriend mo? Ada nalimad nga itek ng saan na kami kari. Sino? Secret. Kagura ka no sa mong ibaga. Kalpas ang imbagam tikastan siya mo ituloy. Dati jak kahit iti may sa taon ka sa salita. Dati at baga ng saan nang ituloy. Jak kahit ti mabitin. Hamon ako mo di magbagan nga ada karas mo o ada item din libed ng saan ka may kari. Di mo lang ako maibagbagan. Tapos saan ko tuntunan? No di mo ibaga, pabayadak kong ka na jay inted ko nga nagastos mo ito operasyon. La. Nagrikat ko nga mayadan, nagdakil. Mano lang ti sweldo. Ibagam nga na din sino. Ma'am, pagkakagura na. Siyak? Sana ka may kari. Nagasti pa kasalitahan da dadi kini mamim. Anak-nak ti yaya. Asama ekti. Nakamagpintas ka nakamagbak ng nga aywan ti inak. Nga may sala nga yaya ka driver ti amak. Diyon. Nung si katinay-karikas pagarikan, abigid din asahan. Urahin ka doon di balay ha. No normal ka ospital. Umaynak pa siya rin. Bilbilin na ka di.
Saan nga bilin? Basta orayan ka. Dito ni nanang mo, kini doktor, oh. Pimanaw akong manong naming kabayat nga agmamaneho at umis-isa man. Nakikita din ni John manong naming. Nagkasadag rang nga ron. Iti mabalinan nga panawan. Mabalinan nga panawan ti yayak. Ti anak na. Iso ka nung edin ti rugi. Iti panagbalin ko nga yayak. Kasla, ada doon ti panawan ni yayak kanyak. Ngem ti anak na nga ni Jung. Manong name agdandanan, siyempre, dagiti naganak kaniyak. Kat ka po atam. Nakapagrador mo idi ni nanang uno ni mami manong name tayo tulunod pa nagbasa na idi. Ta nagsinadan kini daddy. Wan. Siyempre, ni mami manong name iti may isa pa yan nakatulong mi kini daddy amang nga sa kaso ti negosyo. Nga nagbalin nga upat kami manong name idi tenaklon ko ti panagayat ni June. Aging ka natulag ti kalay sami kat nagkalay sa kami. Manong name ko nakitay damo nga namaknangak ng sana ka naragsak. Ada kurang na. Ada kurang ko. Ngamita naragsak akon. Awanin ti sa pulik fight. Dadadi ka ni mami. Ada asawa ken ada talo nga bunga di kita yanayat mi. Manong name numampay adda kami ti makuna nga nasaliwanwan ti panagbiag na. Naasi kami ken managtulong kami kadagdag kasapulan ti tulong. Dahito nga ron ti pagkasaritak manong name kadagyaman naglaunay ti anus mo nga nangurnos kalpasan nga in-share ko ken ka ti Italiana kalpasan nga in-accept mo iti friend request ko ket nakapag-message iti messenger mo. Ken thank you iti panangibasam ket sapay kuma taada naibatik met nga adal apag sarmingan. Tatunggal ko nam amin nga adda dito'y lubong ada nakalimbe nga pakasalitaan. At tunggal pakasalitaan ada met adal apag sarmingan. Tuwing nga rod mautang, makautang, kanagyaman nga pagayam mo, marites.